Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Viris Nipah so bann sintom preske parey kouma COVID-19. Moris pe inpoz bann restriksion saniter kont sa viris la. Lotorite finn deza anklans bann prosedir pou sirvey bann larive depi Lind, sirtou depi Kerala. Avoka Melanie Nagen inn arete par CID Port-Louis Sud azordi, finn sezi enn telefonn portab pre kot selil Vimen Sabapati 8 zin dernie. Li soupsone konplo dan sa kes la, li finn konparet lakour azordi. An sa 27 septam la, nou komemor 80em laniverser lamor Anjali Kuppen. Plizier personalite, travayer ek bann manm de lafami inn rann li enn omaz azordi dan Cottage. Lor plan internasional, dan Irak, omwin 100 dimoun inn perdi lavi ek 150 blese dan enn insandi pandan enn maryaz. Mersi pou latansion. Enn viris ki tou dimoun pe koze an se moman, se viris Nipah ki transmet atraver bann fluid. Bann sintom preske parey kouma COVID-19. Koumansman mwa septam, inn gagn bann ka dan Kerala ki finn fer de mor. Moris, de so kote, pe inpoz bann restriksion saniter ek finn deza anklans bann prosedir pou sirvey bann larive depi Lind. Apre pandemi COVID-19, viris zoonotik Nipah pe kre boukou linkietid atraver lemond. Li transmet depi zanimo e imin, li par bann body fluids. Kan mo dir ou se body fluids, li kapav dan ninport ki parti lekor, ki swa bann, kouma mo dir ou, lakras, larm, ou gagn bann sekresion, ou gagn bann lasel, ou gagn bann irinn. Tou sa bann zafer la, li kapav transmet enn personn de lot personn. 21 zour, samem so bann incubation period, nou apel sa. Ek mem si lavi finn retourn a la normal ek bann restriksion saniter pe diminie an rezon bann diminision bann ka dan Kerala, plas kot tou finn koumanse, lemond malgre sela pe deza prepar li pou evit ki ena enn deziem kriz pandemi e ki pou afekte zot tou zot lavi. Moris pa finn res indiferan a sa sitiasion la. Dan airport ek dan por, minister finn met bann mezir sekirite. Li pa, kouma dir, nou pe pran tou bann pasaze depi Lind mem. Nou pe gete bann pasaze ki sorti Kerala sirtou. Tou bann personn ki vreman suspected, ki nou pe trouve li ena bann sintom. Si li ena lafiev, dan airport, imediatman nou pou pran li, nou pou fer so bann tes disan. Me si enn personn, li pena okenn sintom, zot pou ena enn sirveyans de pre avek nou bann inspekter saniter. Konformeman a sa bann mezir de sekirite la, si arive enn dimoun finn teste pozitif ar sa viris la, pou amenn li lopital Souillac kot li pou gagn bann tretman sinptomatik, setadir bann tretman pou bann sintom ki lie a sa viris la, parey kouma lafiev, touse, vomisman, vertiz ek bann difikilte pou respire. Avoka Melanie Nagen inn arete azordi par CID Port-Louis Sud, finn sezi enn telefonn portab pre kot selil Vimen Sabapati 8 zin dernie. Li soupsone konplo dan sa kes la. Melanie Nagen inn konparet devan lakour Port-Louis azordi. Nimero telefonn avokat Melanie Nagen ti parmi bann apel dan sa telefonn la ki ti sezi pre avek selil Vimen Sabapati dan Alcatraz le 8 zin dernie. Apre so interogatwar under warning dan CID Port-Louis Sud, sa avokat la finn arete pou konplo. Li finn konparet dan lakour distrik Port-Louis ek lapolis pa finn objekte a so remiz an liberte kondisionel. Li finn pey enn kosion 30 000 roupi ek sign enn rekonesans det 50 000 roupi. So avoka finn prezant enn mosion pou radiasion akizasion provizwar, enn mosion ki pou debat le 6 oktob prosin. An sa 27 septam la, nou komemor 80em laniverser lamor Anjali Kuppen. Azordi ti ena seremoni depo zerb dan Cottage. Plizier manm de so lafami ek bann personalite ti prezan pou rann li enn omaz. Anjali Kuppen se enn sinbol lalit bann travayer ek konba bann madam. Li finn mor sou bann bal lapolis alor ki li ti pe partisip dan enn rasanbleman sindikal. 1943-2023, so eroism ki dekoul de so konba res touzour enn sours dinspirasion pou lepei. Sak lane, pou komemor dat so lamor, rann li enn vibran omaz. Enn seremoni solanel finn ena dan Cottage Bellevue Arel, lieu de mémoire. Premie Minis par interim, Leela Devi Dookun-Luchoomun, finn salie kouraz ek bravour Anjali Coopen. Mo krwar Anjali Coopen, se enn sinbol pou tou bann Morisien, e sirtou pou lafam morisienn. Parski Anjali ti enn fam labourer ki ti pe travay, ki pa finn ezite pou li rant dan sa lalit kont lopresion de travayer, li vinn de lavan e li perdi li dan bann sitiasion ase difisil, me mo kone ki nou finn touzour rekonet so kontribision ki linn fer. Wi, ena boukou madam ki finn travay dan bann san kann, finn kontribie dan devlopman nou pei, dan lindistri sikriyer osi. E Anjali finn la, finn travay e li finn res pou nou enn sinbol pou lalit ouvriyer. Dan Cottage, ena enn semin ki ena so nom pou salie so bravour ek so lalit kont bann opresion, drwa bann travayer ek liberasion bann madam. Plizier sindika ek travayer inn rann enn omaz azordi a Anjali Coopen, ki finn perdi lavi kan li ti ena 32 an. So lamor se enn sinbol de sakrifis ek martir. Bann prodikter ek planter ankouraze tir profi akoz os pri disik lor marse mondial ek amelior prodiksion lokal. Pandan Lasanble Zeneral Aniel Mauritius Sugar Syndicate, Minis Hurdoyal inn dir ki gouvernman inn met an plas bann mezir pou ankouraz bann zenn tourn ver plantasion. Lavant disik pou rekolt sikriyer 2022 finn finalize a 25 554 roupi latonn, seki reprezant enn os rekor de 52 %. Enn obenn pou linportasion disik lokal, sirtou ver marse eropeen. Or, kour sikriye mondial etan volatil, planter ek sikriye bizin profit de sa konzonktir favorab la pou ogmant prodiksion lokal. Se lapel ki finn lanse par Minis Agro-Indistri azordi pandan Lasanble Zeneral Aniel de Mauritius Sugar Syndicate. Li dir ki gouvernman pe ofer enn panopli de bann mezir insitatif pou kapav kiltiv bann later ki finn abandone. Dan Moris, nou ena 40 000 ektar de terin ki abandone. E la, nou bizin ankouraz bann prodikter. E nou, nou pe donn tou le soutien ki bizin, le gouvernman, osi atraver MCIA, le minister Agro-Indistri. An se moman, par arpan, nou pe prodwir ant 25 a 30 tonn de kann. Nou panse ki nou kapav ogmant prodiktivite, kot sa li kapav vinn 40 a 45 tonn. Li fasil fer li, me nou bizin mekanize, donn zot tou bann insentiv kot nou pe deza done, me la, bann prodikter, zot bizin pran tou sa bann fasilite ki pe ofer la. Chief Executive Officer de Sindika de Sikr finn li soulign linportans de Fair Trade Certification. Li ankouraz bann good cultural practice, premierman, le respe lanvironnman. Anplis de sa, li enn limaz. Kan nou pe vann disik la kom fair trade lor le marse, savedir nou bann aster rekonet ki nou pe prodwir sa under fair trade conditions a lorizinn. Dezieman, fair trade, li donn enn prim de 60 dolar latonn. Alor, se enn reveni adisionel pou bann kooperativ ki zot kapav servi sa pou plizier bezwin. Prezidan sortan de Sindika de Sikr, Roshan Bhagwant, ki finn prezant so bilan, finn soulign konzonktir exsepsionelman favorab pou disik morisien diran trwa dernie lane. Roshan Bhagwant finn siksede par Fabien de Marasset-Esnouf. La priorité, c'est vraiment d'essayer d'optimiser sur la récolte. Nous avons besoin de réencourager les agriculteurs à replanter leurs champs, à améliorer leurs pratiques et à mécaniser là où c'est possible. Dan so diskour, Minis Vikram Hurdoyal finn osi fer mansion de National Biomass Framework. Lanse an zwin sa lane la, sa kad la, so lobzektif se akseler tranzision ver enn lenerzi prop. Laswit de sa zournal apre enn poz pib. Eski to pe ekout to leker? Enn mank de somey, enn insomni, alalong, li donn malad leker. Li bien sinp pou kontrol nou kolesterol. Chek bien ki nou pe manze, marse, respire. Pa atann gagn tansion pou koumans pran prekosion. Obezite, li pa enn fatalite. Ena bann solision. Pran to lasante an me de mintnan. Nou bizin bouze, bouze e bouze. Li bon pou nou leker, nou bizin ekout nou leker. Ekout to leker. Ekout to leker. Ekout to leker. Ekout to leker. Anou ekout nou leker. Anchor Life, your heart act now. Eski to pe ekout to leker? Dan program edikatif 2018 ziska zordi, plis ki 76 000 tablet inn distribie a bann zelev grad 1 a 6. Pou mark asevman de tou sa bann faz la, ti ena enn visibility event azordi dan lekol Petit Verger an prezans Premie Minis par interim, Leela Devi Dookun-Luchoomun. Lanse an 2018, Early Digital Learning Program finn konplete sa lane la. Se enn proze ki finn realize an sink faz, akot ti ena distribision progresiv par grad de bann zouti informatik pou fasilit epanwisman ek familiarizasion de bann zelev primer avek teknolozi. Sa lane la, bann grad 6 inn gagn zot bann outi informatik. Ziska zordi, atraver sa proze la, plis ki 76 000 tablet taktil finn distribie a bann zelev. Anviron 3000 prozekter inn mete dan bann klas ek 1400 laptop. Se enn kolaborasion ant de gouvernman, indien ek morisien, a oter 37 milion dolar. Zenerasion fitir pou rapel de sa moman la ki finn sanz sistem edikatif de sa pei la. Sa proze la an partikilie fer parti de enn de bann sink proze de partenaria kle avek ki nou finn koumans nou kolaborasion avek gouvernman Moris. Se enn proze fitiris tourne ver lavenir. Enn proze ki finn konplete e pou mark sa, Premie Minis par interim ek Minis Ledikasion, akonpagne par bann manm dan domenn ledikasion dan Moris, ek osi bann reprezantan EdSeal India, finn fer enn vizit dan lekol gouvernman Petit Verger. Pou Leela Devi Dookun-Luchoomun, sa proze la li integre teknolozi ek laprantisaz e li permet a bann zelev pou absorb pli fasilman bann matier. Nous parlons du développement intégral de nos enfants. Et quand nous parlons du développement intégral de nos enfants, nous parlons de l'éducation holistique. Ce projet est un projet qui a été une réussite. Il va falloir la soutenir. Il va falloir maintenant qu'on puisse continuer avec ce projet et assurer que year in, year out, on arrive à donner à nos enfants le support qu'il faut. La réforme que nous avons emmenée a voulu vous préparer pour le futur et aussi pour ce qu'on appelle the uncertainties. Sa levennman la finn marke par enn distribision sertifika a bann profeser ek osi d'enn program kiltirel. Minister Servis Piblik an kolaborasion avek Minister Lasante inn organiz enn health screening program an sa merkredi la, enn evennman ki finn fer a lintansion 300 anplwaye. Staf Minister Servis Piblik finn benefisie de bann tes medikal gratwi dan kad sa Health Screening Program, obzektif ankouraz depistaz ek deteksion prekos bann maladi non transmisib. Prezan pou sa lokazion la, Minis Servis Piblik dir ki lasante piblik li enn de bann priorite gouvernman. Dokter Anjiv Ramdhany finn azoute ki finn prevwar plizier proze pou soutenir ankor plis bann fonksioner kouma bann ki akse lor lasante mantal. Pou extend sa Health Day la dan tou bann minister. Parski linportan se nou bann fonksioner so lasante. Nou pe anvi amenn bann sistem pou adres lor bann mental stress e anmemtan bann ti problem ki gagn dan lasante. Nou pou adres sa bann issues la dan le zour a venir. Enn high level committee avek tou bann minister konserne pou nou kapav al enn pa delavan. Mental stress, li enn zafer personel, me li kapav atraver bann, posibleman nou pe pran bann app ki par deryer sa pou ena enn psychologist pou kapav help nou bann fonksioner. Nou Mobile Health Promotion Team ki pe al dan lie di travay, e anmemtan nou osi nou pe kre bann Health Promotion Club dan bann tou minister. Ti ena osi enn prezantasion lor Artificial Intelligence Electrocardiogram, enn nouvo zouti pou detekte bann kriz kardiak. Enn atelie de travay lor rezilians sekirite sosial an peryod kriz pe fer par bann reprezantan International Social Security Association ek Minister Sekirite Sosial dan lotel Ravenna Latitude. De zour atelie pou devlop bann zouti pou ki bann departman ek bann linstitision ki oper sou lasekirite sosial, zot kontigne zot bann aktivite mem an peryod de kriz. Bann reprezantan International Social Security Association, zot a Moris pou kolabor avek Minister Sekirite Sosial. We have brought here our officials who are here to Nou'nn fer nou bann fonksioner vinn isi pou gagn formasion lor manier ki zot pou bizin adapte ek pre a fer fas a linatandi pou ki zot an mezir pou fourni enn sekirite sosial a tou nou bann manm. Able to provide social security to our members. Moris enn partner avek ISSA, International Social Security Association, pandan plis ki 40 an. Apre sa workshop la, pou ena bann guidelines ki pou deor, ki bann supportive measures ki nou kapav done an tan de difikilte a nou bann personn vilnerab. Sa bann profesionel la pe zwenn apre lapandemi de COVID-19, egalman pou partaz zot lexperyans lor zot bann loperasion pandan lapandemi pou kontigne asir enn servis a lapopilasion. Anil Karimjee inn eli prezidan Business Mauritius. Se a lisi 62e Lasanble Zeneral de sa asosiasion la. Arnaud Lagesse, li finn eli vis-prezidan. Dan kad Zourne Mondial Tourism, ti ena enn lames an legliz Sainte-Croix azordi, enn seremoni ki ti prezide par Monseigneur Michael Durhône, akot omeli ti axe lor lesperans. Zot kapav swiv sa lames la lor MBC 2 apartir 20h30. Ouver laport to leker, vinn vibe ar nou, sete tem lames tourism, enn seremoni pou salie tou bann zom ek bann fam ki travay dan sa sekter la. Dan so lomeli, Monseigneur Jean-Michael Durhône finn revinn lor lepizod COVID-19 ki finn fraziliz sa sekter la. Dan sa konba la, li dir, sakenn finn kontribie pou remet an mars nou mayon lekonomi. Bann Morisien montre, zot kone, defwa nou servi sa term la, nou traser, nespa? Enn Morisien pou trase, pou gagn so lavi, pou nouri so fami e fer osi so pei avanse. Alor, mo remersie zot. Sur vos visages que nous voyons, nous avons vu cela, vos incertitudes, vos déplacements, zot bann dekourazman, mais vous tenez bon. Et c'est pourquoi nou anvi dir Bondie mersi pou seki li'nn kapav donn nou traverse, me pa tousel, lipie, lame, lekor, kouma enn sel nou'nn avanse. Que le Seigneur nous donne cette grâce encore d'avancer, que nous croyons nous, que tout est possible quand les personnes se mettent ensemble. Nous pouvons faire de belles choses quand nous voulons que l'être humain puisse vivre sa dignité dans toutes les situations, même les plus difficiles. Enn lane ankor, 35e edision, Lakomision Diosezenn Tourism ti sevi ouvriyer sa lames la. So vokasion se promouvoir limin au sein du secteur touristique ek ankouraz la culture de la rencontre et de l'hospitalité. Ou ti nonbre azordi pou swiv lames an direk lor MBC. Zordi gramatin, ti ena enn konferans de pres dan Swami Srinivasacharya Badrika Ashram Harihara Devasthanam dan Forest Side. Plizier bann aktivite o program apartir 28 septam ziska 8 oktob. Parmi 1000 kalash ki ena delo sakre depi 108 larivier sakre dan Lind pou ofer a Bondie Venkateshwara pandan Mahakumbhabhishekam. Lor plan internasional, dan Irak, omwin 100 dimoun inn perdi lavi ek 150 blese dan enn insandi pandan enn maryaz dan enn lasal fet. Defans sivil inn raport prezans pano prefabrike ki otman inflamab akot sa dram la inn deroule. Nou get aster la nouvel letan. Aswar pou ena niaz dan lest, sid ek lor plato santral. Demin letan pou touzour mi-kouver dan sa bann rezion la, avek bann lapli. Soley pe leve 5h54 ek kouse soley 18h06. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.